Ka paruiknyo. Ka paruiknyo. Lah datang lah. Anu nyanyi sorang ndak mamuji nyanyi yo neh. Acak den resek kanai One ko mabuak baa ko. Lah di ujuang lagu lo mangko ka mabuak ko. One ka paruiknyo, ka paruiknyo sa. Paruik den bilo ko neh. Ko neh. Oi, Muncak. Muncak yo den languak nampak awak. Lelok tu neh. Awak tu indak. Cocok diagiah gala Mak Sorong. Urang balagu ka parinyo, anyo ka paruik, ka paruik bukan. Ka parinyo. Oh, lagu. Ka parinyo. Judul lagu ko mah Muncak. Oh, lagu yang bertutup, eh? Oi. Dia sasak tu Muncak ni panyakitan. Paruik Muncak ko iyo lapo lo, neh? Sia lagu ko, neh? Bangkik lo ayam ni lo kaya. Eh? Oi. Sia lagu ko? Ah, bitu lo, neh. One kalau janji tu utang, utang ni bayia. Bayia. Ah, itu. Kok ndak masuk narako ni kan? Modalnyo dia. Ya. Ah, dijual lagu. Ya. Ah, kini demi keadilan sosial, ya, ya. One imbau ka ampek-ampek. Sah, sah, sah. Ah, tu. Ah, tu mua tu. Ya. Oh, Amri, Sylvia, Laura, Aryo, ah, kaniak ka ampek.